Ekiteerane eki eky'abahangu omu by'obuhingi n'oburiisa okuruga omu za SACCOs zitari zimwe na zimwe okuruga omu mahanga ag'aheeru ekyetsirwe BRS kikatandika aha Sande ebiro 18 Okwakabiri 2023 kandi kiigwirweho Meeya wa Mbarara City, Robert Mugabe Kakyebezi omu butongore kandi ayongyeire okubasiima. And I will also be coming to check on you. Na bwanyima eizooba rya nyimwebazyo, abakugu aba beecwiremu ebicweka mukaaga obwo beebembirwe Ebo Sacco nikwo kuza omu byaro bitari bimwe na bimwe omuri Mbarara empango obwe barikutayaayira abahingi n'abariisa. Ekigyendererwa n'okugira ngu abantu bashome, bashomere abandi, babahe n'amagyezi, bakompeyaringe notes oku nibakikora bata, omu ihanga eri nibakikora bata. Nibatwegyesa ebi barikukora owaabo then itwe nituza kuba twabikora omuri Uganda aha na munonga omu ba members baitu ba EBO. Bongyere kwongyera obuhingi burungi kandi n'okukozesa sente omu by'okuheereza omu kubiika n'okuguza. And I think this is very good to learn the good practices to the farmers. Okurugiirira ahari Bart Speelman okuruga omu ihanga rya Belgium, asiimire Ebo Sacco okubareeta omu ihanga rya Uganda kandi n'okubarambuza abahingi n'abariisa ahansi omu byaro. And it is good to learn from the experiences that they have with Ebo and, and to explain also to the others from the other microfinance institutions the way they are working. Belgium Raiffeisen Foundation ninga shi kyete BRS n'ekitongore empabuhwezi okuruga omu ihanga rya Belgium kandi nikikwatiraho abahingi n'abariisa okurabira omu za SACCOs obwe barikutunga za looni zitaine magoba. Be better organized on different aspects. It's better that the stronger that EBO is, the, the better it can play its role vis-à-vis its clients. That's the idea. Ekiteerane eki ekyetsirwe BRS International Conference kyetabirwemu amahanga g'okurenga ikumi agarimu Italy, Cameroon, Belgium, Uganda, Kenya, Tanzania hamwe na Rwanda hamwe n'agandi maingi kandi kitebenkanisiibwe aba Ebo Sacco n'eky'okumara wiiki yoona aha Las Vegas Hotel omuri Mbarara City. Ahabwa TV West ndi Evans Taremwa, Agacencwire.